Mama Chiamaka, what are these dirty, stinking poverty people doing in my house? What? What's the meaning of this one now? We have been praying for suitable suitors to come and marry our daughter. Now they have finally come, you want to insult them. Over my dead body will these people marry my daughter. Mother, you will not die, please. If you marry my daughter, I will die. Hello guys, welcome back. It's another funny and interesting video. If you're just visiting this channel for the first time, I do comedy reaction on this channel. Please, if you have not subscribed, kindly subscribe and turn on your bell notification to all so that each time I drop a video like this, you get notified immediately. Before we get into this video, please, I want you to smash the like button for me and stick to the end of this video. And don't forget to tell me in the comment section the part that got you laughing. Let's go. Yeah, so you people should drink, drink up, eh? This is how I entertain my visitors whenever they come. Sorry o, what did you say you came to look for again? My brother here saw a beautiful flower in your family, and we are here to pluck it. Hey, this man! In other words, he wants to get married to your daughter. This is the kind of news I want to hear. These are the kind of suitors I've been waiting for. Where have you been all this while? I've been outside the country. This is the people I'm looking for. Not all these useless people running around here that they want to marry my daughter. You people are highly welcome. I'm happy you came. You're going to marry my daughter. Mama Chiamaka! Please come o. Our suitors, they are here. Because say they get money. This is the mother. Come and see our suitors o. They have finally come. Mama Chiamaka, what are these dirty, stinking poverty people doing in my house? What? Which one be dirty, stinky poverty? What's the meaning of this one now? We have been praying for suitable suitors to come and marry our daughter. Now they have finally come, you want to insult them. Over my dead body will these people marry my daughter. Mother, you will not die, please. If you marry my daughter, I will die. How? I said it. What's wrong with the woman? Now you have been drinking money at night. We blind your eye o. That is why we are here to elevate them now. They can't be drinking garri now when investor is here now. What's going on? Open your eyes. Abi wetin the wife dey see, the husband no dey see am. Look at them. Jesus! Look at the kind of people you brought for my daughter. My God. God is great. Hey, Jesus. What is it you say you want again? We came to look for your daughter's hand in marriage. If I slap you this hand, you will drop that hand. Look at this financially handicapped man. What? Want to marry my daughter, Chiamaka? Oga, I swear, the only hand you need in your life is helping hand. Come on, get out of this place. Jesus. You suppose know this thing now. Eh? See, as I dey comot here, I delete my number. I cannot associate myself with poverty. Wretchedness and poverty jump together na hellfire. Ah. I say get out of this place. Hey, if I see your hand, I will break your hand. But how come the husband no see them initially? I know transport. Too much garri no good, I swear. Too much garri without milk. Thank God for your wife, if not, wretched people for marrying your daughter. Swear. Hi guys, meet my girlfriend. Hi. Hi. Sandra, our wife. Oh, you have told us a lot about your wife. But I'm not Sandra, I'm Lizzie. Jesus. Yeah. No be juju be that. You are bad guy. Please now, please, please, now, Sandra, please, now, Sandra, please, now, please, now, Sandra, Sandra, please, now, Lizzie. Still saying Sandra. He's still saying Sandra. Lizzie, Lizzie, Lizzie. Madam, I no sure say I go fit pass this road o. Police dey road. Wetin happen? Why? Omo, they dey seize bike for front, and if I pass, I no get any papers. They go seize my bike too. They pass another road now. Madam, na only this road dey wey we fit pass. Another road no dey. I don't understand. So wetin you go do now? See, madam, I no know now. You want me to seize my bike? I'm going now. Madam, calm down. They seize my bike. Don't you Either you go carry me or you go carry me. Young lady, calm down. Can you imagine this man? Don't worry, I heard everything. Just wait for me. I'll be right back. Okay. What are you gonna do this time around? Officer, I greet you. What's going on? Ah, na emergency, person wan die like this o. Emergency? I swear. Sergeant, move. Let him pass. It's emergency. This guy is very smart. Na why we dey call am goat. Don't worry, you are safe now. I swear. Boss, thank you. Fine girl. Please, can I have your number? Eh? No! I already toast her for road and she don gree for me now. This one na my mama now. And I like him more. You're a nice guy. Don't worry, we go do threesome. That would be awesome. I swear. Call am goat. Na why E dey always turn up. E go turn up. I so much like this guy. Eh. Oh, yeah, undress, undress, undress. Hey. Wetin be this? Lubricant. Lubricant! Engine oil, lubricant! You no dey wet? I dey wet o. I just want my pistol and rings dey well lubricated. Pistol and rings, hey! Like, seriously? Don dey on things and things. Hey, oh. Come on here, come on here. Engine oil as lubricant. I just tire. Here's your phone. Rice and turkey. Sorry. I'm not that hungry. Please, can I have water or wine or something? Okay. Who come chop the food now? Wetin be this? This is shock me. Really, nigga? It shocked me. Oh. How could you be so heartless? Sir, where's my nephew, please? He's in the kitchen. You mind if I take you out? No. How about if I offer you, like, 2 million naira? How about I double it for you to leave me alone? Come up our road. Oh, excuse me, before you go, please, could you put a music on? It's about to go down. Na man o. You were not like this when I met you. You were not like this when I met you. You were this loving, you were this sweet, very handsome. But now I don't understand you again. I don't know the kind of friends you're keeping. Like, I don't understand your friends. I don't know the kind of company you're keeping. In fact, give me your friend number. Women, give me Emeka's number. They nag a lot. Give it to me fast, fast, please. Don't waste my time. Wetin you dey find? Hi, Emeka. It's me, Annabelle, Kelvin's girlfriend. Please, my boyfriend's life has not been going through since yesterday. He's here at your place. Oh, yeah. He just stepped out to get something now. Really, nigga? Block him now, now, now. Number one bad friend. I don't want him. Block him. Please block him. Now, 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 please. Block him. Give me Kumba's number. The one that talks too much. Give it to me now, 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 please. Okay. Hello, Kumba. Yeah, hello, who's this? It's Annabelle, Kelvin's girlfriend. Oh, our wife, how is everything? My boyfriend's life has not been going through since yesterday. Is he with you? Yeah, sure. He's in the restroom. He's taking a shit. Hey, everybody dey lie. Please give him the phone. Tell him it's urgent. Bro, she said it's urgent. Okay, bring the phone. Really? Hello, my love. I'll talk to you later, okay? I'm taking a shit. I love you. Bye. That's what they do for you. Hey, wahala dey. We go follow. Give me your friend's number. Okay. Give me your number now. Let us check if our own friend will lie. Hello, baby. Hello, who's this, please? It's Kelvin, Annabelle's boyfriend. Kelvin, how are you doing? I'm trying to reach my girlfriend. I don't know, is she with you? She's not here with me. Well, I've worked for the past 2 years. That's how she walks up and down. Any guy that she sees, like, she'll jump on that guy. Kelvin, I tell you something. She not been the one interested in you. But you found out and threw herself at you because she has big breasts. Women. Kelvin, what am I coming to say now? Thunder that will fire you. Boyfriend snatcher. Very useless girl. E don reach her turn now. She know say she go talk. money be fine bobo. A minute. What is it now? I have given you the whole world. What else do you want? Jesus. What is it again now? What else do you want? What do you want? I want to become the main chick. Are you mad? I've told you before that the side chick can never become the main chick. This is your signature here, and this is my signature. Yes. In other words, you can never become. After all, all she wants is money. After all, she wants is money. So why are you complaining? So how long have you guys been dating? We're dating for 3 years now. For real? And I think he's engaging me soon. He doesn't cheat. Sorry, what did you say? He doesn't cheat. Baby! Oh my God. Meet our new neighbor, Gift. Out of me and you, what go take am? Nice to meet you. Dead body go surplus. Congratulations, Lion. Your friends are gathered here to hand you an award for being the best friend of the year. But before I hand this award over to you, I'm sure your friends have something to say, right? Lion, I just want to appreciate you for your generous contribution in our lives, for your love, your care and support. You're the best. Biggest Lion, we want to appreciate you for your love, your care, your protection. The way you have been protecting us. God bless you. Love you. Lion, so emotional right now. But thank you. These guys must love him so much. I watch so much. Oh, please, what's this award for? Ah, mosquito. Ah. He was the one killing mosquito for them when they were sleeping. Ah. Oh, I understand. Once again, congratulations. You deserve it. You deserve it. Don't worry, you are more than a G to me. I swear. G to us. You deserve it. You are a savior. A real G, bro. A real G. Ah. This na mosquito killer, I swear. Yeah, say na you I go dey my babe. Fine girl. Most beautiful. Give me. Number, too sure. You, 1,000. Yes. I speak your language. I speak madness. 2244. 2244. Fine girl. The work is done. Most beautiful. Yeah. Hello, Sula. Abeg, you get like 500K? Borrow me, abeg. You dey your shop. Help me play 2244. Help me palm am, too sure. 2244. Do am now, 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 before e close. Sure say you sure? Now. God bless you. All the 500,000, yes. Yeah. For girl wey you no sure. Bros, bros. What's up now? Abeg, find me anything now. Today na our rag day. Yeah. Which school that? Unilag. Unilag? Yes. Na there I drop out from. Ah, serious? Yeah, now. Great Akko guy. Yay! Mess up. They never show you say you be. You be mumu, confirm mumu. I swear. Ah, babe, you are here. Hey, babe, babe, where is the 15 Pro Max you promised me now? Ah, women, women and the promise. Eh? Why they faint? Run, oh. Babe. My guy don faint. Babe. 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 Go and call for help now. You are there. Babe. Na when I go dey demand too much. iPhone 15 Pro Max. Madam, don't worry, I will treat him. No know how much pay. Doctor, I take God beg, no wake me, abeg. This girl wan kill me with billing. I no get money for iPhone 15 Pro Max, abeg, no wake me. I just go beg you. She wanna kill me with billing, please. God. God, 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 God. I'm sorry, we lost you. Officer for the last time. Hey! What's happening here? Adults are talking. Come sit down. Jesus! The Salopua. Abeg, follow me talk. When I repeat myself again, station straight. Oga, go in there and give particulars. You know who is this man? Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? This boy. Jesus! You mean this small boy? Oga, be careful. Be careful with me. I say go in there and give particulars now. Na my oga dey be that. You mean your oga kid? Like, is he your oga pikin? Fine boy. Hey boy. Jesus. Fine boy. Na him oga, he dey beat am. Is it why you will insult me? See say small. Where's your father? Hey, Jesus. You don't have respect. Where is your father? And na military man. Dey shine eye. Major. But na major be that o. And na military man. Okay, that's the father. Go and ask your grandfather. Na my oga be this. Na now e clear for your eye. You cannot tell me. Na now e clear for your eye. You are dead. Oh. Na your oga. Una don buy case. Don buy case. Go inside the car. Let's go to barracks. Go, go, go. Just like that, una don buy case. Ijoma, enter, enter. Abi no try dey watch well now. No dey see. But this guy, this short guy don really suffer for Abinu hand o. Every time dey beat am. Why is the world so wicked? Why? Pop for my pocket. Pop for my pocket. Babe! You and our gate man in our bedroom. What do you want to explain? They have caught you. I can explain. I can explain. Oh, I can explain. Okay, explain what? You gonna explain tire. It's not good. What's it, babe? Babe, I want to say something. What do you have to say, baby? Don't say anything. I'm the one at fault. It's fine. Baby, it's fine. It's not fine. Babe, come outside. No, I'm here. I'm here. Come outside, babe. I'm here already. I'm outside. Calm down. You understand now? Ah, sorry. Like say, some of us be thief. You understand? Some of us go dey do that sick. They can charge it up for our. Come outside. Huh? Baby, please come outside. What are you saying? Only God can settle this case. Raimo! Madam? Eh? In my bedroom! Ah. Everybody. It's 1-1 now. It's draw match. Baby, we're just pranking you. It was a prank. Look at the camera. We're just pranking you. Ṣebí mo rí challenge lórí TikTok. Mo ní pé kí n bá ọkọ mi ṣe ni. I saw the challenge on TikTok. I said, let me do it with my husband. I see. Instagram. It's the same thing. Everybody's pranking each other. Your wife. This challenge. Ah, you know what? Calm down. But you say your own na prank. Women, eh? Their wahala too much. I swear. That was very, very funny. I believe you guys enjoyed this very funny one. So if you enjoy, smash the like button and tell me in the comment section the part that got you laughing. See you on my next one. Peace out.